to my channel. Di video kali ini aku bakal bikin video tentang Jumbo Squishy Collection. Daripada kelamaan, langsung aja kita mulai. Yang pertama, aku punya I Love This. Yang kedua, aku punya cone. Sebenarnya ini tuh nggak jumbo. Yang ketiga, aku punya milk bottle. Next, yang keempat, aku punya mango sushi. Next, yang kelima, aku punya banana. Yang keenam, aku punya carrot. Yang ketujuh, aku punya croissant. Yang kedelapan, aku punya jumbo pretzel. Yang lupa bener-bener. Next aja ya. Ada jumbo burger. Ini belakangnya. Next ada bear. Ini baby bear. Teddy bear. Ini belakangnya. Next itu ada penguin. Ini tuh cupcake Aisyah penguin. Ini tuh baunya enak. Ini belakangnya. Next aku juga punya ini tuh aku di tulisan packagingnya itu I love dolls. Ini tuh kayak yang di line gitu, tahu nggak? Ini baunya kayak susu. Next ada super jumbo sawi. Yang terakhir, yang paling gede itu ada jumbo marshmallow cake. Ini yang fake-nya, bukan yang aslinya. Hai guys, cukup jalan. Oke guys, segitu dulu video. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. And bye bye.